Arnartakkut tulappussuataarput ilaat VM-imut anguniuttut allat imaatigut angallassisut oqaluttuarisaanermullu tunngasunik isiginnaassiortortaqarmigillutik. Unnuk manna illermi sammisassagut eqikkarlugit taamaapput. Siulliullugu itisersimaqatigisagut tassaapput Amerikap avannaani Caribbeanimi nunallit assammik arsarnermi VM-imut anguniunneranni titarnerup killinganiillammat toqqagaasoq Ivana Holm. Aamma arnat assammik arsarnermi nunallit unammisartut sungiusaasuata ikiortaa Akulaarna Kreutzmann, tikilluaritsi. Imaluunniit USA-miit tikeqqammeriaassi, welcome home. Ivana, tassa VM maannakkut angunngikkaluarlugu, maanna unammersuarnerup kingumut qiviarlugit angusarsi qanoq nalilersinnaaviuk? Angusarput nuannaarutinngoriartorpoq, pakatsinerlu nukinngoriartorluni tullissaanimut atigassaq. Akutaaneq, arnat nunanut allanut unammisartut VM-imut anguniuteqqammisut siunissaat eqqarsaatigalugu qanoq neriunaateqartigippat? Neriunartulorujussuuvoq massakkut. Uku kingulliit ilannguttut tallimat inuusuttuaraapput 20 aallartilaarlugit ukiullit ilaalu 20-innarnik ukioqarlutik. Taavalu uku siulliit utoqqaanerulaartut suli ilaasinnaalluaramik, taamaammat neriuutilerujussuuvunga tullissaanut aamma angusarinnaassaarnerusoqarsinnaassasoq. VM-imut anguniukkiarlusi angalanersi eqqartoqqilarumaarparput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ivana, siullermik nalunaaqutaq nikeqattaartoq VM-imut anguniukkiarlusi angalavusi. Siullermik Danmarkimi nalunaaqutaq akunnerit sisamat nikippoq. Tassanngaanniit Chicagoliarpusi aamma nalunaaqutaq akunnerpassuit nikiseqqillugu. Tamanna timikkut ilissi qanoq malugivisiuk? Soorunami timimi malunnarpoq, kisianni Chicagomi tikikkatta ingerlaannaq sungiusaasut piumasarigami eqqimassasugut, eqqaamanngilaq immaqa qulit missaat tungaanut unnukkut. Imminut eqqimatinniarsaraluta. Taava iluaqutaarsuarpoq. Aqaguani friskiusorujussuuvoq ajunngilaq. Tulluarsallaqqittorujussuuvoq. Aa. Akutaali, ilissi qanoq timimut sungiutsinniarnera sungiusaasuninngaanniit ingerlappisiuk? Nalunaaqutap nikinnera ilaasa aamma timikkut malugisannguatsiarmassuk. Piumasarigaluaratsigu aaqqissuisunut sungiusarsinnaanissarput unnukkut. Kisianni suli natilersorneqarsimanngimmat unammiffissarput basketballtertarfimmi harpikseqaat sungiusarpugut. Pingaaruteqarnermik tikinnerup ingerlaannaq jetlaggi taanna piiarnissaa. Taamaammat unnukkut ingerlaannaq sungiusalaarnikuuvugut kisianni annertoorujussuunngitsumik. Aamma Ivana aatsaavissuaq sungiusaqatigigamikku taakku uunga pingaaruteqarnerutillugu sungiusartippagut. Tassa ukioq 2020 GM-ertoqanngilaq. Nunanut allanut unammisartut sungiusaqatigiinnissaraluarsi aamma taamaatiinnarneqaqattaarpoq. Unammineq siulleq maanna VM-imut anguniunnermi Mexicomut, taanna qanoq illit misigiviuk? Aallartilluartukuluuvoq uanga taanna misigivara. Akutaaneq oqarnerata aamma uanga Danmarkimi træneqataaginnama. Ernera atualermat maani ilageqqaarakku. Kingusinnaarlunga aatsaat Chicagolialerata aatsaat tikillunga. Kisianni ingerlaannaq sungiuparput qanoq immitsinnut nalunngippasiereerluta. Annerusumik. Soorunami malunnarpoq. Ingammik ukua Danmarkimiittut ilagisimanngikkuit sivisuumik, kisianni ilimagisanni ajunnginnerujussuuvoq. Ukumi unammisasi aamma nalunarnikuupput qanoq pikkoritsigippat imaluunniit qanoq naligiinngitsigippat. Taakkua unamminermut qanoq inissisimanerisa takujartornera qanoq ippa? Oqarnittut nalunaqaaq. Ingammik soorlu videossaqanngilagut, takusassaqanngilagut unammisut. Aamma soorlu USA-kkut aorti siunnertitsillutik. Nalunngilarput taanna ingerlakkaat, pissanganarujussuarluni qanormita taakku ingerlappat. Kisianni qanoq. Ajunngitsoq. Ilimagisanninngaasiit allaaneruvoq. USA-kkut soorlu unammerujussuarnikuuarput qangaava. 19-imi, ja, 19-imi unammerujussuarpagut kisianni massakkut qanoq. Uagut sukariaannarsimavugut taakkualu immaqa aamma nukitsinertaa aamma peqarnatik. Akutaani corona taama akornusersuutigitillugu piareersarniarnersoq qanoq issimava? Erloqinalaartorujussuuvoq tamaasa tikisinniarnissaa. Juunimi tamakkerlugu samlingertussaagaluarpugut maani Nuummi. Kisianni soorunami vaccineeqqasut tamarmik aatsaat isersinnaammat taanna atorsinnaannginnatsigu. Kisianni sungiusaasorlu Anders Friisilu oqaloqatigiinnikuugatta koncepti immaqaluunniit arsartariaaserput qanoq isikkoqassanersoq. Taava taanna atorlugu maani nunatsinniittunut isertinniarnikuuara saassussinermi illersuinermilu qanoq iliortoqassasoq, qanoq piumasarivaa sungiusaasup. Taava Danmarkimut aallariartornissatsinni allannguinata taanna pitsanngorteqqinniaannassagitsigu. Kisianni erloqinaqaaq taamatut unittitaasaqattaarluni. Nalullugulu aamma USA-mut aallassanerluta taakku annernalaartorujussuuvoq utaqqeruusaarnikuulluta paasissallugu aallassanerluta immaqaluunniit susassaq. Piumassuseq qanoq ilissi pigiinnarniarsarinikuuisiuk, tassami ila nalunartaqattaarpoq ilumut aallassavisi, aallassanngilasi, allaat akutaanikkut anguniutinngitsoornikuupput angutit unammisartut eqqarsaatigalugit. Taanna piumassutit pigiinnarniarnerit ilissi qanoq ingerlanniarsarinikuuisiuk? Tassaniiginnaavinnikuuvoq, una eqqarsaatigineq ajorpara uanga nammineerlunga anguniutinngitsooruttami. Eqqarsaatigiinnaavittarpara anguniunissaq, tassa taanna siunertariuaannarlugu, taamaammat piumassuseqartitsinikuuvoq aamma. Uniffigineq ajorpakka corona pisuulluni killilersuinerit. Nalunnginnakku takkutissaasoq, siusinnerusukkut imaluunniit kingusinnerusukkut. Taanna piumassuseqartitsinikuuvoq. Tassa kalaallit Puerto Ricomut ajugaanniutivinneranni maani isersimaqatigisarput Ivana Holm arsarluarpoq. Unamminermilu takutitsilluarnera maanna takoqqilaassavarput. Kalaallit periarfissarsiorput aammalu titarnerup killinganiittoq. Ivana Holm tunineqarpoq Josefine Kaakoorip alaqqallugu tunillualaavikkamiuk. Kalaallit isertitaat siulleq Ivana Holmip isertippaa. Tassa sassasillutik assersuimmata apuginnaveersaartariaqarpoq, straffiusariaqarpoq. Yes. Kisiannili iserpoq. Ivana Holmi assut aallartilluarpoq, arsaq tiguttuaraangamiuk akersuuttarpoq straffimik naleqartumik aamma aatsaannguaq ungasinngitsumik sanavoq. Ivana Holm. Ivana Holm, aap. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Massakkut nikingassutaasut, målit nikingassutaasut arfiniliupput. Josefine Kaakoor. Yes, Ivana torrak. Holm assut uani unamminermi aallartilluartortaasutut taasariaqarpoq. Suu. Kalaallit quleraartillugit Ivana Holm isertitsivoq, taamaasillutillu målit nikingassutaasut tallimaannanngoqqillutik. Assammi arsarneq eqqarsaatigalugu. Massakkut isigisaannarnaraluartut. Suu. Tamakkuninnga periarfissaneq eqqarsartoqartariaqarpoq. Kalaallit periarfissarsiorput Andrea Heilmann, Nunu Maria Lukassen, Ivana Holm isertitsivoq, uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Kalaallit arsarluarnersaattut taasariaqalerput uani unamminermi. Suu, isertitaasa saniatigut aamma tigummineqarnermini straffertitsisaqattaarpoq saassussinerminni. Tassa unammersuarnermi titarnerup killinganiilluarnerpaatut toqqagaavutit. Unammisaqattaarnerit ingerlaneranni illit nammineq arsarnerit qanoq nalilerpiuk? Arsarneq naammagisimaarpara. Qanoq. Piareersarluarnikuuvunga, taanna iluaqutaasut takusinnaavara, træniinavittarpunga. Kisianni aamma taanna naammanngilaq. Uanga nammineerlunga, qanoq, mentalimik qamuuna piareersarnissaq aamma taanna ingerlattarpara. Isumaqarpunga aamma taanna sunniuteqarluarsimasoq. Ingammik unammerpiarneq ajorpugut tamaani, tamakku amigaatigitillugit isumaqarsimagama, mentalimik piareersarnissaq pingaaruteqarluinnartoq. Tassa unammineq minutsit 30 marloriarlugit piareertarpoq. Kisianni ullup unammiffiusup aallartinneraniit piareersarnersi qanoq ingerlasarpa? Tassa ullaarnganni piareersalertarpugut. Aalajangersimaffaaritsumik soorlu ulloqartarpoq ullaakkerseeritta eqqissisimaariarluta, sungiusariarluta. Soorlu tamarmik taakku piareersarfigisarput. Unnugumut unamminissatsinnut, qanoq, eqqarsaateqaanaavilluta. Ja. Akutaani tassa Chicagomiippusi, unammigaangassi avatangiiserisasi qanoq ippa? Tassa inigissaartitaavisi, qanoq taakaniikkassi atugaqartitaavisi? Iniut eqqarsaatigissagutsigit ajunngillat. Ineqarluartitaasorujussuuvoq kisianni saniatigut soorlu angallannerit, sungiusariarnissamut, neriartornissamut, ullaakkorsiornerit, ullukkorsiornerit, unnukkorsiornerillu unammiffissatsinni pisaramik. Taakkunilu busseqqaarluta ingerlasartussaalluta. Taava angalanerit unammillernartorujussuusimapput uagutsinnut, taavalu sungiusaasut uagut aqutsisullu qaqugu aallassanerluta inissittaraluarpugut kisianni tamatigullu kinguaattoortarluta. Taakku allanngortinnaveersaaqqissaartaratsigit qaqugu pisoqassanersoq kisianni angalanerit taakkua ajoraluartumik aporfilersuisorujussuupput. Utaqqingaatsiaqattaartarluta aaqqissuisunut aallaqattaarnerit. Taavalu soorunami aamma nerisassatigut pakatsilaarpugut arsartut nukippassuit atoreerlugit nerisartagaat naammanngissorigakkit. Taamaammat ineqartitaanerput ajunngilluinnarpoq aamma halli arsartut ajorinngilaat kisianni allat saniatigut takusinnaavarput immaqa siullermiipajaarlutik aaqqissuusimanerat. Ukumi unammisartut Ivaana eqqaareerpaa ullaakkut iternerminngaanniit eqqarsaatikkut ulloq taanna unamminissaq piareersarfigalugu ingerlasarpoq. Ilissi sungiusaasuni taanna piareersimatitsiartuaarneq qanoq isumaginiartarpisiuk? Allanngornaveersaartarpugut ullormut pisussat. Ullaakkorsiornerit taamatoqqissaaq, qasuersaarnerit taavalu tagiartusuisumiittoqarsinnaanera taava qaqugu videossanerluta. Kisianni allanngulaartarpagut assigiinngitsutigut. Kisianni una pingaaruteqartarnermi soorlu ullaakkut nerereeraanni sungiusalaarnissaq, timi alatinnissaa, unnukkumut unamminissaagaanni, arpalaaraluaraanniluunniit assigiinngitsutigut. Taamaammat piareersimalluarnissaat immaqa uagutsinninngaanniit annertuvallaanngilaq. Uagut sinaakkusersortarpugut taava kisianni arsartut annerusumik taanna piareersarluarnissartik. Uagut sakkussaanut tuniorartarpugut kisianni arsartut annerusumik taanna piareersariartuaarneq tigummisarpaat aamma ajunngeqqissaartartutut uanga isumaga malillugu taamaappoq kissassernitsigut arsartut unamminerup aallartinneratigut qanoq piareersimatiginera takusarpagut. Taamaammat uagut sakkunik tuniorartarpagut kisianni akisussaaffiat annertoorujussuaq arsartuniippoq aamma ajunngitsorujussuarmik taanna ingerlavoq. Tassa Ivaana, ukiut arlallit matuma siorna arnat nunanut allanut unammisartut siunnerfilersorneqarmata siunniunneqarpoq 2023-mi tassa VM-imut anguteriavinneq. Taamanikkussamut iligiit iluanni piumassuseq taassuma angoriarnissaanut qanoq ippa maannakkut? Piareersimavugut. Piareeqavugut. Piareeqareerpugut. Torrak, Ivaana Holm aamma Kutaana Kreutzmann, qujanaq maani pulaartuusinnaagassi aamma anguniakkassinnik anguniagaqarluarniarisi. Qujanaq. Timersornerup silarsuaa suli qimanngikkallassavarput, tassami aamma avannarpalaassagatta. Timersuut suloqarneq Kangaatsiami ukiut arlalinngortut aallunneqarluartoq maannamita qanoq ingerlava? Illoqarfik Kangaatsiaq inuttoorsunngikkaluarluni timersornerup tungaatigut eqeersimaarfiuvoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu suloqartartut ukiaanerani sungiusarneq aallartereerpaat. Amerlanngikkaluarpugut, massakkut atuartut ilaat pisugiarnikuugamik. Taava ukioruaat kaperlattalerpat paanitaarmut ulikkaaqqasalissapput meeqqanik. Søren Brønlund, KS11-mi, tassa Kangaatsiami suloqartartut peqatigiiffianni, ukioq 2012-imi sungiusaasunngorpoq. Taamanikkut 2011-imi Kangaatsiami badmintoni aallartinneqarnikuugami taavalu meeraallunga timersuutigereernikuugakku. Soqutiginartinnikuuara meeqqanut inuusuttuaqqanullu sammitikkusussimallugu. timersuut aamma nuannersuummat. Søren, inuusunnerugallarnerminit timersuutit assigiinngitsut, soorlu taekwondo isikkamik arsaanneq suloqarnerlu aallutarivai. Taamaattumik timersorneq isumalerujuusoq oqaatigaa. Uannut inuttut pingaarutilerujussuuvoq aamma meeqqakka mikineraniilli timersoqatiginikuugakkit. Pinngitsuussanngilagut aasiit peqqikkutta ukiorsuaq timersorujoornissatsinnut. Pingaarutilerujussuuvoq. Ingasammi meeqqat inuusuttunnguillu ilagalugit timersortarnerput nuannersumik ingerlattaratsigu. KS11 2011-mi peqatigiiffittut aallartippoq. Unammisartullu aallarteqqaarnerminniit piginnaasaat maannamut siuariartorsimapput. Sungiusarluartarnitsinni pissartaatitaqartarnikuuvugut taavalu aamma AVG-mut unammisartumik pinngortitsinikuulluta taava arlaleriarluni grønlandsmesteriutitaqarnikuuvugut taavalu en, to, tre iluani maanga Kangaatsiamut angerlaattarnikuullutigit arnani inersimasuni niviarsiaqqani inuusuttuaqqani meeqqani tassa U15-ini U17 taakkua angerlaattarnikuuvugut U19-inilu. Meeqqammi angajoqqaaminniit tapersersorneqarluartut tassaapput taakkua ingerlalluarnerpaasartut. Isikkamiluunniit arsarnermut taamaappoq. Taamaattumik meeqqat angajoqqaavisa peqatiginissaat timersornermut pingaarutilerujussuuvoq. Laura Brønlund, 14-inik ukiullip, peqqissuussaguni timersorneq pisariaqartippaa. Timersorneq soqutigigakku inuuninni imaak pingaaruteqartorujussuuvoq. Laurap nunanut allanut unammisartunngornissani anguniagarivaa. Sukataarutigerusuppara badmintonik taava allanik nunani soorlu OL-ikkuni peqataarusuppunga. Kaapa Petersen Geislerip 11-inik ukiullip aamma timersorneq pinngitsoorsinnaanngisarivaa. Pingaarutilerujuuvoq qaatukkamali, qaatukkama arsartarlunga. Kaapap siunissami suloqartarnini siuarsarusuppaa. Tamannamita qanoq ililluni angusinnaavaa. Sungiusartarlunga takkuttuaannaq inortuinnaq. Covid-19 peqqutaalluni nunatsinni pissartanngorniunnerit aamma sumiffinni aalajangersimasuni unammiuaarnerit unitsinneqarnikuupput. Taamaakkaluartoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat ukioq manna allatut aaqqissuussinera aqqutigalugu Nuummi GM Kangaatsiarmiut peqataaffigivaat. Iluarusunnartorujussuuvoq, ukiut tamaasa naapittakkagut aamma killiffissiorfigisaratsigit qanoq sungiusakkagut inissisimanerannik. Taanna pingaaruteqartuaannarpoq illoqarfimmi allamut unammiarnermi imaluunniit sumunuku killissimasugut takuniarlugu. Taanna pingaartaqaaq aamma allanut aallalaartarneq. Ukiup tullissaanut GM ingerlanneqarnissaanut KS11-mi unammisartut sukataassamaarput. Massakkut unammisartuutigut inersimasunngortiterput, meeqqiulerput, namminiilerput, taamaattumik nutaat massakkut meeqqat unammisartunngortussat suliaralugit aallarteqqereernikuuvugut ukiut kingullerlu. Taamaattumik meerartarpassuaqarpugut. Sammisamut allarluinnarmut maanna saassaagut. Illeq marlunngormat aallakaatinneqarmat eqeersuiartortoq Hans Egede taanna eqqartorneqarpoq. Unnuk manna nangillugu Hans Egedep nulia Kaatsu Rask taanna sammissavarput. Maanna pulaartuilalli isersimalereerput, tassa isiginnaartitsisartoq Anne Marie Ottosen aamma Nuuk Water Taxip angallataani Naalagaq Malene Martins, tamassa. Qujanaq. Anne Marie, Gertrud Rask pillugu isiginnaagassiorputit, soormita Gertrud Rask taamatut isiginnaagassiarerusulerpiuk? Tassa ukiuni kingullerni malunnartorujussuarmik ajoqersuiartortoq Hans Egede assorsuaq eqqartorneqartarami. Taavalu oqaluttuarisaanitsinni qanoq pisoqarsimanersoq eqqartorneqangaatsiartarluni. Ingammik ukiuni kingullerni Hans Egede eqqaassutissaa taanna aamma peqqutaalluinnartumik eqqartorneqangaatsiartarpoq susoqarsimanersoq. Kisianni ukiut kingulliit assut eqqarsaatigigakku ukiut 300-nngortorsiorneqalerpat imaluunniit malunnartinniarneqalerpat sooruna uia kisimi eqqartorneqarniartoq. Aamma peqqutaaqataalluinnarami nulia tapersersuineranik maanga tikinnerat. Taanna aamma eqqartornissaa pingaaruteqartillugu oqaluttuarisaanerput qiviassagutsigu aamma allatulaaq. Taamaammat eqqarsaatersuutigivara taanna saqqummiutissallugu. Tassa Hans Egede pillugu paasissutissarpassuaqarpoq. Nulia, Gertrud Rask pillugu paasissutissanik pissarsinermi qanoq ippa? Ajornakusuulaarnerungaatsiarpoq, atuakkat arlallit, tidsskriftiniittut arlallit misissorlugit, kisianni annertunerusumik oqaluttuarisaaneq angutiniit allanneqarnikuugami. Taavalu angutit taakkua imminnut allaqatigiittarnerat annertunerusumik ilaa malunnarnerulluni. Hans Egedellu dagbog taakkua ullorsiutai aamma misissorlugit ilaa. Soorunami ajornakusuulaarneruvoq nulia pillugu paasisaqarnissaq. Kisianni una isiginnaagassiaq pisimasuninngaanniit aallaaveqarpoq, kisianni aamma ullutsinni uanga nammineerlunga ilaa arnaavunga, anaanaallunga, takorlooruminaatsippara uanga nammineerlunga nunamut nalulluinnakkannut meerara nassarlugu nuullunga upperisara pillugu. Taakkua eqqarsaatersuutaasinnaasut aamma aallaavigalugit isiginnaagassiaq pinngorpoq. Tassa ukua Gertrud Raskip aqqusaagai nuna nalulluinnagaq, illumi iserfissaqaratik, oqaatsit nalusatik, inuit qanoq ittuunersoq nalullugit aallarput. Taamatut aqqusaagai eqqarsaatigalugit ilinni eqqarsaatinik sunik pilersitsiva? Assigiinngitsorujussuupput, pissutigalugu nammineerlunga uanga naloqqussaakkanik nuunnikuuvunga, soorlu Upernavimmiinnikuuvunga, Malmømiinnikuuvunga, Amerikamiinnikuuvunga. Nalunngilara nunamut allamut nuulerluni eqqarsaatisuusut, ilaa pissanganarpoq, kisianni aamma mersornartut, ilaa tikilluaqqusaassanerpunga, inooriaaseq qanoruna ittoq ornileriga eqqarsaatit tamakkorpassuupput. Taavalu ilaa upperisaq aamma tassani tunngaviusorujussuuvoq Gertrud Raskikkut, Hans Egedellu tikeqataasalu nuunnerannut. Ajoqersuiartoramik ukua upperisatoqaat 982-imi maanngaqqaartunut, ilaa upperisatoqaat allanngortinniarlugu ajoqersuiartorput taakkununnga. Taannartaa aamma pingaaruteqartillugu eqqarsaatigalugu saqqummiunnissaa. Assorsuaq nuannerpoq, pissanganarpoq, aamma anaanatut ilaa meerara aallarutilerpara aqqutit ajornanngitsuinnaanngillat, umiarsuarujussuarmik angalasussaapput piffissaq sivisooq. Qanormita ippa, anorersuarsiorsimapput, anorersuarsioraangatta qanoq ittarpugut ilaa, tulaffissaqanngikkunimmi ilaa, eqqarsaatit tamakkorpassuit pissanganalaartorujussuupput misissussallugit. Qanormi illit nammineq inuttut qanoq pissarsivit Gertrud Rask pillugu aamma paasissutissat, immaqa siornatigut ilisimanngisat qallulerlugit? Nuannertorujussuuvoq. Aamma nammineq uanga inuttut killiffinni arnatut ilaa massakkut perulerpunga immaqa taama oqaruma. Ilaa nammineq anaanaavunga, taanna anaanaalluni qanoq ippa taamanikkut, arnatta qanoq naleqartinneqarpat, qanoq inissisimappat, uanga massakkut nammineq 2021-mi qanoq inissisimavunga inuttut, ilaa pisinnaatitaaffippassuaqarpunga, kisianni aamma pisussaatitaaffeqarpunga. Taavalu taanna nammineq, uanga nammineq kristumiuuvunga, ilaa. Taanna aamma eqqarsaatigalugu ullumikkut ikipput immaqa tassami inuusuttut upperisat. Soorunami aamma anersaat assigiinngitsut upperineqarput aliortukkat, ilaa kalaaliuvoq qanorluunniit. Taanna aamma nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq. Aa. Malene, illimmi Gertrud Rask qanoq tusaamatigiviuk? Atuagassani annertunnginnamik. Nalunnginnarpara Hans Egede nulia 1735 toqunikoq maani Kalaallit Nunaanni. Annertunerusumik ilisimasaqarfiginngilara. Aa. Tassami qanormita ila Hans Egedep nulia Gertrud Rask qanormita ilisimaneqartigiva? Tamanna pillugu Maniitsumi innuttaasut apersorpagut. Gertrud Raske 1673-imi Kvægø Norgemi inunngorsimavoq. 34-nik ukioqarluni Hans Egedelu katipput, taassuma kingorna Egedemik naggateqalerluni. 1721-mi Kalaallit Nunaannut aallarput ajoqersuiartorlutik. Oqaatigineqarsinnaavorlu nunatta oqaluttuassartaanut annertuumik sunniuteqaqataanikuusoq. Aqqusinermili naapitatta qanoq ilisimasaqarfigitigivaat? Imatorsuaq ilisimasaqarfiginngilara kisianni tusaamavara. Uanga taanna malinnaaffiginnginnakku. Maniitsup illoqarfiata qeqqani naapitagut allat aamma assingusunik oqaaseqarput. Nalunngikkaluarlugu Hans Egedep nuliarisimagaa annerusumik inuttaa pillugu ilisimasaat killeqarlutik. Gertrud Rask oqaluttuat malillugit inuppalaartumik pissuseqartuusimavoq. Kalaallinut ikiulluartarluni nappaalanerallu assigiinngitsut nunatsinni atugaanerini napparsimasut ikiorsernissaat isumagisarsimallugu. Soormitaavaliuna oqaluttuassartaa ilisimaneqarpallaanngitsoq. Immaqa tusarpallaarneq ajoriarakku aamma ilisimasaqarfigivallaarpallaanngikkiga, annikitsunnguamik kisianni tusaamasinnaasarpara. Gertrud Rask decembarip 21-ani 17.35 toqukkut qimagussimavoq. Toqunerata kingorna Hans Egedep nuliami timaa nassarlugu nunatsinniit Danmarkiliarsimavoq. Oktoberillu tallimaanni 17.36 Sankt Nikolajs Kirkep iliveqarfiani Københavnimiittumi ilisaalluni. Ane Maria, tassa isiginnaagassiap pilersikkiartornerani allanik suleqateqannguatsiarputit aamma. Suleqateqarpunga arlalinnik, oqaloqateqartarpunga Vivi Sørensen, Vivi Noasen, assiliisoq aamma Kasper Dyrberg, taavalu Gert Lyberthip sanavaa isiginnaartitsivimmi atugara, taava atisaliortuuvoq Hans Henrik Suersaq Poulsen. Taava Naleraq aamma, Naleraq Eugenius aamma oqaloqatigivara. Suleqatigalugu. Soorlu Gertrud Raskip taamanikkut atisarisimasaanut eqqaanartumik sananiarnersoq qanoq ingerlava? Assini misissuinikuuvugut, taavalu assii aamma ikikkamik, ila qalippakkat ikipput, taava taamaalilluta Hans Henrikillu Suersarlu oqaluuppugut qanoq iliorsinnaanerluta, taava pisiniarfimmi ujaaserujooriarluta misissueriarluta aalajangiupparput taakkua atisat HH torrallappai assut. Aap. Taava tassami soorunami ila suliaq annertuvoq aamma qinnutiginikuuara aningaasaliisussanik ujaasinikuuvunga Sermerfonden qujanartumik aningaasaliinikuuvoq pissutigalugu kommuniminngaanniit unitsinneqarami, malunnartitsiniaaneq unitsinneqarami. Aap. Taava eqqarsarluta qanormi iliussaagut, taava Kommuneqarfik Sermersooq arlaatigut suleqatigisinnaavarput, taamaalilluta Sermerfonden qujanartumik aningaasaliivoq. Tassa una Qooqqut Festivalimi takutereerpat. Suu. Aggustimi pisumi. Qaqugu takuteqqissamaarpiuk? Tassa juni 21-ani takutittussaanikuugaluarpara maani. Kisianni taava corona peqqutaalluni kinguartinnikuuvoq. Taava Qooqqut Festivalimi takuteqqaarneqarpoq. Taava silarloqattaarnera peqqutaalluni aamma kinguaqattaarpoq. Kisianni neriuuteqaqqinnaarujussuarpara sapaatip akunnera tulliani tassa ingerlatissallugu Nuutoqqami. Jaa. Tassa silami takutinneqarpoq. Suu. Soormita silamiitikkusussimaviuk? Pissutigalugu angalanertaqarami. Taavalu ilaa nuna taanna tikitaat illusimavissaqanngillat. Taavalu Nuuk pilersinneqarpoq ila 1728 Nuummi nuupput, taanna eqqarsaatigalugu taamaammat Kolonihavnimi Hans Egede illuata nalaani takutinneqarnissaa imaq. Tamakkua aamma immikkuullaritsitsigamik isiginnaagassiamut silami takutinneqarnissaa. Soorunami illup iluani isiginnaartitsilluni aamma nuannertaqaaq. Kisianni isumaqarama oqaluttuamut pingaaruteqarluinnartoq silami takutinneqarnissaa. Tassa. Nuna tikeqqaagaata isikkiviata nalaani. Aap. Suu. Suu, tassa una isiginnaartitseriaaseq qallunaatut taasagaat tassa kisimiilluni oqaluttuartoq. Taanna isiginnaartitseriaaseq atorlugu isiginnaartitsivutit. Taanna soormi toqqarsimaviuk? Pissanganartikkakku. Isiginnaartitseqateqarlunga nuannarisorujussuuara, ataasiaannarlunga misiginikuuara, kisimiillunga isiginnaartitsillunga. Aamma uuma arnap oqaluttuassartaa immikkuullarikkami. Ila. Soorunami uia aamma ilaatinneqarsinnaavoq, kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarpoq. Arnat oqaluttuarisaanerput uagut qanoq uagut nammineerluta ersersissavarput. Taava taamaalillunga eqqarsaatersuutigivara. Isumassarsiarigakkuli kisima takutitsinissara taanna siunniunnikuuara. Sineriammimi takutinneqassava? Tassa corona peqqutaalaarnikuunermik neriuppunga aappaa angalasinnaassallunga inuit kapiterrassimappata. Aap. Suu, tassa Gertrud Raskilersaaruppugut. Gertrud Rask illit ilisaritissagukku qanoq ilisaritinnera oqaasertalerusussinnaaviuk? Tassa arnaq takorloorsinnaavara toqqissisimanartuusoq. Oqaatigineqartarpoq ila napparsimasunik ikiuisuusoq aamma illuminut tikilluaqqusisuuvoq, allaat napparsimasut illumini najugaqartittarlugit taamaalilluni ikiortarlugit. Aamma eqqarsaatersuutigigaanni sapiitsorujussuuvoq nunamut nanulluinnakkaminut nuulluni ajoqersuiartortoq tapersersorlugu. Aamma uppertuarluunera taamatut erserpoq. Ila upperisaqaraanni, angorusutaqaraanni pingaaruteqarluinnarpoq uteriittuunissaq. Taavalu Guuti, univers, asanninneq arlaat upperinissaa artorsarfimmi ila saaffissaqartuaannarnini taanna nukittoqqutigisimassavaa. Ja, pissanganarpalungaarami. 1700-kkunni arnap inuunera taanna eqqartoratsigu ullutsinni arnat suliaasa ilaat erniinnannguaq aamma sammissavarput. Tassa isersimaqatitta aappaa Malene Martens, tassa Nuuk Water Taximi angallatip naalagaa. Arnat angallamminnut alakkat amerlagisassaagunanngimmata soormita imaani inuussutissarsiorneq illit toqqarsimaviuk? Pinngitsoorsinnaannginnakku. Ukiut sisamat qaangiupput matroosiullunga guidinngorama. Taava tassani tiguartippunga. Imarmi pinngortitami kusanarnerpaamik suliffeqarnissaq. Aap, suumuna kajungernaqutigigaa suliffippit? Immaqa taanna kiffaanngissuseq angalanermi. Ullut tamaasa pinngortitaq allanngorartoq. Ila sila, aputit, seqineq, issik, imaluunniit aasaq. Inuit nutaat ullut tamangajaasa, immaqa taanna inunnut taanna apitsineq. Oqaloqatiginerit, oqaluttuarnerit kalaallit pillugit, pinngortitaq pillugu, uumasut. Pinngortitaq kiffaanngissuserlu. Ja. Tassa ilaasussaq ikivoq. Takuaa angallatip naalagaa arnaq. Ja. Qanoq isuariartarpat? Nuannaartaqaat taavalu ilaat tupaallalaarlutik. Soorlu naatsorsuutigisaramikku, immaqa angummi naalagaqartartut. Taava ikigaangama, aa, arnaavutit. Ja. Uanga tassa naalagaq maani. Kisianni nuannaartaqaat, ila horaartunngilaaginnartarpugut. Imarsiortoqatigimmi angutit qanoq qisuariarfigisarpaatit? Tapersersuisorujussuupput. Ikioqatigiilluartaqaagut. Aamma immitsinnut ilitsersuullutalu assigiinngitsunik. Tapersersuinikkaarujussuupput qujanartumik. Aamma nuannaartorinnittarput. Aap. Imarsiorneq ila sila alianaattuaannanngikkaluartoq. Suliffissi imaannaanngeriataarsinnaasartoq. Taamaakkaluartoq suli kajungerajuartuarsinnarpasippat. Aap. Tassa taama nuannertorujussuusarpoq qillariinnaasarpoq ilaannikkut anorersuaq. Imaluunniit sila allanngoriataartoq. Kisianni taamaakkaluartoq suut noqittarpaatit suliffinni tassunga takkuttuarnini? Immaqa tassa ulloq nalusaratsigu qanoq ittuusussaanersoq. Tassami pissanganartuaannarami. Taava ulloq naagaangat nuannersumik naajuaannarluni. Pissanganartoqartuaannarluni. Aamma silarlukkaluaraangat ilaanni qilanaarilaartarparput aalalaarnissaq. Ii. Qatsungasumik uernarnalaarsinnaasarami ullut ilaanni. Ane Marie, illimmi angallammi arnamik naalagalimmik ilaareerpit? Ilimanaq. Naamik. Kisianni uanga aamma nammineq guidiunikuuvunga ukiut qulit angallammi. Aap. Taamaammat. Suli ilaaffiginngilara. Ja. Ilaaniarit. Ja, aqagu. Ja. Aap. Taava maanna naapissavarput Nuka. Nuka innaallagisserisutut ilinniarsimasuuvoq, suliffimminilu innaallagisserisunik arnartatugaalluni. Nuka Quluttuarpoq innaallagisseerisunngornissani takorloorsimanngikkaluarlugu angutillu suliffiginerusartagaanni sulineq nuannaralugu. Nuka ullumikkut 28-nik ukioqartoq 2013-imi elektrikerinngorniassalluni ilinniartunngorpoq, 2017-illu naanerani ilinniakkani naammassillugu ullumikkullu suliffimmini sarfalerisuni elektrikerini arnartatuaavoq. Uanga nuannaraara peqqissimineq ajorpunga ilinniarsimalerama. Suli meeqqat atuarfianniilluni suliffeqarfimmi sulilluni misiliisussanngorami, tassa praktikkertussanngorami, praktikkerfissaarussimagaluarpoq. Ataatama aperinikuugaminga praktikkerusunnersunga elektrikerini aperiartoqqullunga. Misilinnikuugakku ingerlaannarlu akuerisaagama misiliinera nuanninarnikuugakku. Takorloornikuunngikkaluarpit? Takorloornikuunngisaannaraluarpara. Sunartaajuna nuanninaarnikuuvit? Suliassartai assigiinngitsorpassuugamik. Tassami taakkuinnaanngitsut suliassat assigiinngitsorpassuuneri. Elektrikerit suliassaannut Nuka sungiussilluarsimagaluarluni ilaanni aporfissaqartarnerarpoq, tamakkuli timimut tunnganerusartut oqarpoq. Ilaannikkut soorlu nukikinnerulaarnera. Ilaanni soorlu oqaannaraanni suleqatitsinni nukiginnerpaat ilaanniillunga tassami. Soorunami taanna ilaanni unammillernalaartarpoq. Angutiniit nukikinnerulaaraluarluni allatigut suleqatiminut iluaqutaaffeqartarnerarpoq. Assakinnera imaluunniit tuattuunera soorlu suleqatitta tattuuttut arlaanni. Uanga saaffigineqartarpunga ikioqqullutik. Una pulaffigiartorsinnaaviuk imaluunniit una tigunaveeriga soorlu tamakkukujuit. Soorlu ilaanni atortulersorlutik iluatsinnaveeraangamikku uanga soorlu assaga pulasinnaappat ingerlaannaq iluatsittarakku soorlu taamatut. Atortulersorluni ilaanni sivisusarnermik. Soorlu uanga atortulersoqqaarnanga ingerlaannaq iluatsissinnaasarlugu assakka annikinneri peqqutaallutik imaluunniit tuattuunera. Assassornermik suliaqartut, tassa håndværkerit, nalinginnaasumik angutaanerusarput, Nukallu arnaanini pissutigalugu imatut oqaasilersorfigineqartannginnerarpoq. Oqaannarani nuannersuinnaat tusartuaannarpakka soorlu nuannarinnittut, tassami. Nuannitsinnut tusarneq ajorpunga taamatut angutit suliffianni sulinera. Angutit suliffiginerusartagaanni sulissagaanni arnaaneq uniffigiinnartariaqanngitsoq Nuka oqarpoq. Ilaasa arnaanertik peqqutigalugu aallartikkusunneq ajoramik soorlu uanga aamma taamaannikuuvunga. Uanga peqqissiminut ajorpunga aallartinnikuugama. Soorunami unammillernartoqalaartarsimassaaq arlaannut, kisianni uanga uannut ajoqutissartaqanngilaq. Innaallagisseqanerminngaanniit imaanut uteqqeriarutta Malene, ullumikkut sila, Nuuk silagissorsuuvoq, sila allanngoriartulaarpasikkaluarpoq. Taamaattuaannanngilarli, soorlu silamut pikkunartorsiornerit nalaatakkavit arlaat qanoq eqqaasinnaaviuk? Immaqa ilaanni qanoq avataatigoortaratta taakku qaffiaat imaluunniit avannileraangat taakku pikkunalaarsinnaasarput ilai. Imaluunniit issileraangat sermernarsilluni taakku aamma unammillernalaarsinnaasarput. Uani assimi maannakkut nuilersumi takusinnaavarput tassa mallingaatsiartukasik. Tassa sila atoruminarunnaaraangat illit qanoq misigisimasarpit? Ajorneq ajorpunga. Tassa ilaanni nuannisartaqaanga. Aap. Ii, mallisiulaarluni qaffiup ingerlaffigerujoorlugit. Aamma tusaamanarpoq uku angallatigisasi taakkat. silarlummut akiuussinnaasakkuasiit. Ilaana. Ia. Pitsassuinukua taakat ingerlanerissuartarput. Imarsiullaqqittorujussuupput aamma. Taavalu aamma ima qillariinnanngullaraangat soorlu aamma sullivik nuannertassaqisoq. Aatsaat tassa. Kaffisorujuutaa, oqalorujuutaa ingerlarujoortarpugut. Taavalu makku pinngortitaq ingammik nuannertarnermut, kusanartarnermullu aamma sikorasaaraq, seqineq, qatsunganeq, kuussuit, ilaasut oqaluttuassanik aamma ulikkaartut, avitseqatigiittarluta arlaannik. Nuannisarsuartarpugut. Ilaanni tupinnalaartarpoq ingerlarujoorluni eqqarsarluni. Ilumut sulivunga. Ila nuannertangaarmat. Suu, tassami ila angallavik immaqa taannaasaqattaaginnaraluartoq ilaannikkut qaamaneq allanngortarpoq, sila qaamarnga nuissat imaq soorlu. Angallaviup immaqa alutornarsaqattaartarnera taannaannaagaluartoq qanoq maluginissaanut piffissaqartigisarpisi? Maluginiaannavittarparput sila allanngorneq ullormiit ullormut allaanerit. Tassa soorlu aasamiik ukiamut nooriasaarnera soorlu tamakku aamma malunnartarpoq. Malinnaaffigerujuinnavittarpagut ilaanni pikkunarsisaraluartut avannileraangat. Suu, tassa aamma imarsiarnerup saniatigut tassa ilaasunimmi aamma angallassisuugassi inunnut attaveqarsinnaaneq. Taanna immikkut suiunniagassaava? Immaqa aallaqqaammut. Ii. Inuit akornanniiginnaavilluni immaqa aamma avitseqateqaannaavilluni sungiunniarnera taanna aallaqqaammut qasunalaarsinnaasaraluartoq massakkut nalinginnaavoq. Nuannertaqaaq aamma. Ulloq ataaseq sulinngilaarluni maqaasinarsisarpugut. Ilaasorisartakkagut. Sooq illit qanoq sukkatigisumik sungiuppiuk taanna ilaasunut ammasumik pissuseqarsinnaaneq imaluunniit tassami tikilluaqquserpalaarneq imaluunniit tassami oqaloqateqartarneq? Immaqa sæsoni ataaseq sungiunniaqqusaaqaarpara. Taava ammariartuaarpunga, taava eqqartorsinnaasat nutaat puttassuuttalerput aamma. Taava oqaluinnarnanga taava taakku oqalutsilaarlugit, oqaloqatigalugit soorlu pulaartutut taamatut. Oqiligaluttuinnartarpoq. Tassa arnat imaani inuussutissarsiortut sammeqqissavagut tamatumuuna aalisarnermi. Maanna Qaqortumut attaveqarpugut, tamatumuuna arnaq aalisartoq Malu Cecilie Ravn attaveqarfigaarput. Aluu Malu. Hej. Aap, illimmita sooq aalisartuuneq toqqarsimaviuk? Aalisarneq nuannarigakku aalisartunngorpunga. Aamma angajoqqaakka angallateqarami aalisartarluta pisarnikuugatta. Aap. Imatut aalisarnermik inuussutissarsiuteqartunik ilaqutaqaruit imaluunniit qanoq aallartisoqutigilerpiuk? Ilaqutaqanngilanga aalisartunik piniartunilluunniit. Nammineerlunga aalajangernikuuara aalisartunngornissaq. Aap, qanormi aalisartuuneq ilinniarpiuk? Tassa nammineq ilinniarujoorpara taava ikiorteqalaartarpunga ataasiaq ilaasartunik. Aap. Tassa alianaattaraluaqisoq aamma suliffigisat imaannaanngitsunik nalaataqarfiusannguatsiarpoq sila aamma pitsaasuaannartanngimmat. Tassa silarlutsillugu angalasorsuuneq ajorpunga, kisianni soorunami misigisaqalaarnikuuvunga imarluttumik anerlertumik. Qannertillugulu. Kisianni imatukuluup ajortoqarnikuunngilaq. Aap, qujanarmi. Tassa aamma aalisartut piniartullu naleraqartarput tassa aalisariarfinnaaminnik imaluunniit puisinik allanilluunniit piniagassanik peqartarfiitut namminneq sungiusimasaminnik. Illimmi qanoq tamakku eqqarsaatigalugit periuseqarpit? Massakkuunerusut marluut ningitsiffigisarpakka ningittakkanik, taava qassisersoraangama nuuteqattaartarpakka sumut peqarnersoq malillugu. Aap, taava illit sunniarnerusarpit, tassami aalisakkat arlalissuupput nunatsinni tunineqarsinnaasut. Allagartaqarpunga saarullinnik qaleralinnullu. Taava ukiut naallugu saarullinniartarpunga aalisaatsimi. Taava ningittakkanut qalerallit. Qassitinullu, eqaluit arnarlugit kapisillit. Taakkuunerusukkut. Kisianni ukiuleraangat aamma appanniartarpunga. Taamaallutigu aamma tassa ningittakkanik ningitsinialeruttorlutit sila allanngorisaarsimannguatsiartut ikiortissarsiortariaqalerlutillu. Ia, tassa ukiut ataaseq affaa missaqanngippat inuuvinni motorik ikeqqinngitsoorami silarlulerlunilu. Taava ikiortissaanut sianeqattaarpunga. Umiatsiakkut immamik immaqattaalermat qujanartumik kalitsillunga angerlarpunga. Taava ningittakkat aamma kipiinnartariaqarlugit? Ia, tassami pingaarnerutikkakku apuunnissaat angerlamut. Aap. Tassa aamma ukiut kaajallakkiartornerani aalisakkat piniakkallu assigiinngitsorpassuit pissarsiassaasarput. Pilineq ilissi qanoq atortigisarpisiuk? Taamatut inuussutissarsiuteqartuuguit. Tassa nammineerlunga pilineq taanna ilinniarpara. Panertitsinerusarpunga kisianni pujorineq aamma ilikkarusukkaluarpara taanna. Eqqarsaataannarallarpoq taanna. Aap. Aalisartuuneq arnat allat ussernartorsiorfigissappassuit suut piareersimaffigisassatut illit oqaatigerusussinnaavigit? Apeqqutip iluamik paasinngilara. Aap, aalisartuuneq arnat allat misilikkusussappassuk taamatut inuussutissarsiuteqarneq suut illit piareersimaffigisassatut taasinnaavigit? Immaqa silaanerusoq atisat atortussat assigiinngitsullu tassami aalisarniaraanni ilinniagassat amerlanermut aamma ingammik namminersortuulluni kisimiittarluni. Aap. Malu Cecilia Ravn aalisartoq Qaqortuminngaanneersoq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, pisaqarluakutsoorniarna aamma imarsiortoqatitillu mianersorniarisi. Qujanaq. Malene, Malup oqaluttuai arlaatigut ilisarsiffigivigit? Ia, taava sila, atisat, tamakku ilisarnartorujussuupput. Aap. Unammillernartut annerpaaq sila. Aap. Silamik illit sungiussiniarnerit qanoq ingerlava? Ajunngilaq. Sungiutereernikuuara. Aap. Ane Marie, illimmi arnat aalisartuusut qanoq tusakulatigivigit? Akuttupput, suu, akuttusaarujussuupput. Kisianni aalisarnermut nuannarisalinnalunngisaqarpunga arlalinnik, kisianni inuussutigigaat ikipput. Immaqa taanna aatsaannguaq oqaloqatit. Aap. Kisianni umiartortut arlallit nalunngilakka. Aap. Malene, maani tassa aasarsioreerluta silap taartaleriartornera taanna malunnarsiartorpoq. Ilissi suliffigisassinni suut tassa maannakkut sillimaffigineruleriartorpisigit? Massakkuffarik taarsisalernerani immaqa kassut. Arsarnerni alakkaasaratta unnukkut. Aap. Taava taakkua qulliit ikillugit, raadarit ikillugu taartumik ingerlasarput aamma. Taava taakku kassuaqqat. Aap. Sillimaffigisarpagut. Aap, arsarnerni isiginnaariat imaatigut qanoq nuannarineqartigigami? Nuannarineqaqaaq aamma alutornaqaaq. Aamma nuannisartaqaagut kakaavituullutalu oqalorujoorlutalu silamukallattaaq assiliisaqattaarluta. Aap. Silaqqikkaangat peqartarpugut. Arsarnermut alakkaatitsilluta. Aap. Taava tassa ilissi suliffissinni ilaatigut ilaajumasut kissaataat najoqqutaripajaarlugit ila aaqqissuussarassi ulloq suliffigisatit illit qanoq soorlu? Ullumikkut piffissaqarputit maaniinnissannut unnuk manna. Aap. Qujanartumik. Ja. Soorlu ulloq qanoq takitigisinnaasarpit, eqqaatsiareerpat arsarnermik isiginnaariartitsisarlusi? Ilaanni ulloq naavillugu, ullaamiit unnummut. Ilaannikkut assersuutigalugu toerit ataaseq immaqa Qooqqunukaasigut utimullu. Ilaannikkut Narsarsermiunukariarluta unnukkut Qooqqunukaassilluta. Taamatut. Nikeraannaavittarput. Immaqa unammillernarnerpaaq taanna pilersaarusiornissaq. Ila suliffigut nikerartorujussuugamik. Taava pilersaarusiorniaraanni pilersaarusiorpallaarsinnaanata. Aap. Suliffik takkuttoqariasaartarama aamma allanik suliassanik aallariasaartarluta. Aap. Soorlu ullaaq suliartoruit qanoq ilisimatigisarpiuk, sumunnarniarpungamita? Nalunngereertarparput sumunnissanerluta. Taava uterutta imaassinnaavoq soraarsoriloruttorluta. Nutaamik takkuttoqarsimavoq uungasaagut. Aap. Tamakku. Nalunngipajaartarparput ulloq qanoq aallartissanersoq, taava kisianni nalullugu qanoq naassanersoq. Aap. Taava uteqqiattortaqarpa aamma ilaasorisartakkasi soorlu? Ai, haluu. Illuaqqigit. Aap, arlallit. Ii, arlallit. Amerlasuut ilaaqqittarput. Ilaasa tikeraartutik angalaqatigalugit aalisariartillugit misilitsillugit arlaannik. Takoqqittarpagut arlaleriaq. Qujanartumik. Aap. Suu, tassa arnanut imarsiornermik aallusserusulersinnaasunut illit suut inassutigerusussinnaavigit? Tassa sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Ii, tassa misilissiuk ajornanngilaq. Taava qaqugu illit angallasseqqissavit? Aqagu ullaakkut. Aap. Ii. Angalalluakuttoorniarisi, qujanarlu aamma marluullusi unnuk manna maani aamma pulaartooqataasinnaagissi. Unnuk manna arnartatta Chicagomut Pinngortitarsuarmut oqaluttuarisaanitsinnut inuussutissarsiutinullu angallatilaavissorpaatigut. Marlunngorpat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat Maren Louise Poulsen Christensen saqqummiisuujumaarpoq. Tassani sammineqartussat tassaapput aallarnisaasarneq, arsaannermi nunanut allanut unammisartut angalanissaat kiisalu maanna Nuummi tiguleqarnera. Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnuk manna pulaartutsinni qujaqqippugut, aamma isiginnaartut ilissi unnussiorluakuttoorisi, takuss.